Hatu lesha ndele opa ningwa eshi a li mondjila ta i kuJerusalem. Okwa enda mongaba yaSamaria naGalilea. Ndele eshi e uya komukunda umwe wonhumba, ovalumenhu ovanashilundu 10 ve mu shakeneka ve li ofika kokule. Vo ova popya mokule ndee tava ti, Jesus, omuhongi, tu fila onghenda. Ndele eshi a mona, okwa tya kuvo, Indeni mu ke liulukile kovapristeli. Hano opa ningwa fimbo tava i, ova veluka. Ndele umwe womuvo, eshi a mona a veluka, okwa aluka nokuhambelela Kalunga. Nondaka inene. Ndee a wila poshi peemhadi daye ndele te mu pandula. Naye okwa li Omusamaria. Jesus okwa nyamukula ta ti, Hamulongo ovo va veluka? Venya vatano vane ove li peni? Inaku monika vali nande oumwe a aluka a hambelele Kalunga. Omunailonga oye tuu aeke. Ndele ye okwe va lombwela, Fikama ove uye, eitavelo loye le ku velola. Yeli olo evaengeli la Kristo.